Kolam
Bahasa eklik sias ke bolu masa. Orang pasti matang. Sebaik itu. Tai yang ko nasing sawi tongmai ro mo thani phainai ro tai greng greng borok ni jati gusti ro je phainai ro no ang khoroksa khai runa ngai to ani no jora mojomo lok thangjao nai kangkai ang ase kolok khlaigla wai sabai no jotono no ang lamsago tai chibai jisuni mumbai yaparo phaini sing teruk sini pandano seng sawai tlang lainai seng sawai tlang nani sekang jotoningai ang elambak ni kokthai kisa poriwoi surima baikai sentini ni o pandano cenglainai orang noro kai nuhurli ana tola bukak borok ni oro
kok theme jenarjak tongmani a kok thaino no ang porinai aboke yafang Genesis chapter 2 verse 24 Genesis 2 ni 24 oromo haike sija abuni bagino borok ma phabai kagai bini hikbai thansango tei borok mang kaisa ungo kai derbini kok thais no hamari phaitung amen jasrinai sini kaplai kathang kaitor non ozarawo khaksangma baikhi khulumai hambairo sabrayung nini hamjakma nini titherma tai nini bebak chubama ke seno tonai o mol haimia jora hamiabo nungsino naikoloi tongmabai nono hambairo sabray nini naikol mungni bisindi khlaino sangtini nukhung kainei ingya kheba sini takuk sekor tei bukuk mondira borok nini buskango luku buskango saki tonai nukhung khanani bagai borok kok relainai khoroksa tai khoroksa o kaile mung pandano ning thani ya pharo apha nang hamari khaidi puilani simi paithak jora nini tuidul mung bai khese paimanani bagai nang chubadi saya sugi haksal khaidi ni bugra jisuni mung bai sursano amen Sering tasing borok khoroksa tei khoroksa no kok ruma khanaka heda tabuk ngangkai borok kok bai simiya borok khoroksa tei khoroksa no manei mungsasuk ya pharlai bo borok tei ba borok ni hamjak mono phunuk nai tei ko aboni bag Saya ngasuk lah sini. Kasih. Nomor waktu itu kelaya kenal le, hambai. Sengkau apa ya, apa itu? Sengkabu, paitha bekago, sengsok apa ya? Nomor kisah arrange kali anak. Nini menai mang, nini nasik mang, hai nini menai mang, kelai kha koborano nang. Are nini menai mang, nini nasik mang, hai nini menai mang, kelai kha koborano nang. Nini menai mang, nini nasik mang, kelai kha koborano nang. No kita tu nak bareng. Katung kaja bekani masanai Are gana engri ang letong nai Katung kaja bekani masanai Ojadu
सारी दुनिया आनी दीवाना आं हते नाय थोकरङा Nini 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 menei meng nini nasik meng hai hai nini menei meng kelai kha ko bodano neng Ari nini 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 menei meng nini nasik meng hai hai nini menei meng kelai kha ko bodano neng Kormoti, high pressure takhina di oya loiti, high pressure takhina di o kormoti, high pressure takhina di oya loiti. Risita pedi madu doba makana ano tuya bino tuke masuk renanga tamcha luko wasu tomo berar kunang kono surga tu kui kori paile aini tu sana Insya Allah,